бер әбей менән бабай йәшәгән. Улар бик ярлы булгандар. Бабай картайып үлеп киткән ти. Әбей Омырдак исемле улы менән торып калган. Бер көндө әбей улына: "Улым, илгә сыгып, аҡса эшләп кил", дип әйткән ти. Омырдак бара торгас, бер байга осраган. "Һаумы, агай, миңә эш булмаҫмы?" дип һораган. "Булыр, миндә йәшәп торорһоң." Ваҡыт үтә торҙо, бай бер ниндәй ҙә эш ҡушмай ти. Омырдак байға килеп, тик ятып ялҡытты, берәй эш булмаҫмы? "Булыр", тигән бай. Улар ат егеп, арбаға быҙау тирәһен тоҡтар һалып сығып киткәндәр ти. Ҡаятау исемле тауға килеп еткәс, бай атты туҡтатып, тирене ергә һалып, Омырҙаҡҡа тире эсенә ятырға ҡушҡан ти. Егеттең ятыуы булған, бай уның оҙон арҡандай менән бәйләгән дә ҡуйған, үҙе ситтән генә күҙәтә башлаған. Шул саҡ ҙур бөркөт килеп тирене эләктереп ала ла тау башына осоп менеп китә. Ул тирене өҙгөсләй башлай. Тире эсендә кеше ятҡанын күреп осоп китә ти. Омырҙаҡ тире яғына ҡараһа, бер үҙе тау башында тора ти. Тау аҫтынан бай: "Нимә ҡарап тораһың? Аяҡ аҫтында ятҡан аҫыл таштарҙы ташла бында", тип ҡысҡыра икән. Омырҙаҡ ҡараһа, ысынлап та матур-матур таштар күп ята ти. Ул шуларҙы аҫҡа ташлай башлаған. Бай уларҙы тоҡҡа тултыра икән. "Бай ағай, мин бына нисек төшәйем?" дип һорай Омырҙаҡ. "Тоҡтар тулғас өйрәтермен", тигән бай, ә үҙе тоҡтар тулғас уларҙы арбаға һалған да: "Мин һине эшләтмәй ашаттым, был таштар шуның өсөн булыр", дип уны тау башында ҡалдырып ҡайтҡан да киткән ти. Омырҙаҡ тауҙан төшә алмай, аптырап йөрөгәндә, бер бөркөт төлкөнө тауға осороп мендерә. Егетте күреп, ул ҡурҡып осоп китә. Омырҙаҡ төлкөнөң тиреһен һыҙырып, алып ябынып ята. Күп тә үтмәй, тау башына баяғы бөркөт килеп ултыра. Төлкөнө ашарға була. Шул ваҡыт Омырҙаҡ ҡулдарын сығарып, бөркөттөң аяҡтарын эләктереп ала. Улар осоп китәләр. "Хәҙер инде өйрәндек", тип ҡысҡырып ебәргән егет шунан бирле был тауҙы ирәндек тип йөрөтә башлағандар. Ваҡыт үткәс, тағы теге байға барған. "Һаумы, бай ағай, миңә эш булмаҫмы?" дип һораған ти. "Булыр, миндә йәшәп торорһоң", тигән бай. Тағы ла бай бер ниндәй ҙә эш ҡушмаған ти. Тип ятып ялҡытты. "Берәй эш булмаҫмы, бай ағай?" дип һораған Омырҙаҡ. "Булыр", тигән дә, улар ат егеп сығып киткәндәр. Тауға килеп еткәс, тирене ергә һалған да, бай егеткә уның эсенә ятырға ҡушҡан ти. "Мин нисек ятырға белмәйем, тәүҙә үҙең күрһәт", тигән Омырҙаҡ. "Уның нимәһен белмәҫкә", тигән дә бай уранып ятҡан. Омырҙаҡ уны тиҙ генә бәйләгән дә ҡуйған. Шунан ситкәрәк барып күҙәтә башлаған. Ҙур бөркөт килеп, тирене тауға мендереп алып китә. Кеше ятҡанын күргәс, ҡурҡып осоп китә. Тау аҫтынан Омырҙаҡ: "Нимә ҡарап тораһың? Аяҡ аҫтында ятҡан аҫыл таштарҙы ташла бында. Минең кеүек шәп эшлә", тип ҡысҡырған. Бай шул саҡ уның Омырҙаҡ икәнен аңлап ҡалған. "Омырҙаҡ, һин бына нисек төштөң?" дип имәлә башлаған. "Тоҡтар тулғас өйрәтермен", бай ул ҡушҡанды эшләгән. Омырҙаҡ тоҡтарҙы арбаға һалғанда: "Эй, бай, ҡомһоҙлоғоң арҡаһында күпме кешеләрҙе һәләк иттең, ә хәҙер үҙең ҡал шунда", тигән дә әсәһе янына ҡайтып киткән ти. Бай күпме ҡысҡырмаған, уны берәү ҙә ишетмәгән.